Mae maint y creaduriaid y tu cefn I ni wedi cynyddu sy'n golygu bod yr oedran yn cynyddu gan bod ni nawr yn edrych ar y blwydd o'd gyda'r adran Ceffylau Chwaraeon a'r dosbarth I ebolesu ni adferch blwydd o'd a mae'r newidiaeth yn ryfeddol a ti'n gweld lot mwy o batrwm beth ddaw fan hyn. Dych chi'n gweld be fydd y datblygu'r y ceffylau yma, dych chi'n dechrau gweld nhw'n aeddfedu ac yn cael rhyw fath o syniad o ba swydd oedden nhw'n wneud yn mynd mlaen yn lle'r neidio'r dressage neu'r eventio. Ac wrth gwrs Jane Davies y beirniad wedi bod wrthi'n brysur bore yma yn yr adran yma. Ac mae wedi wrth gwrs mae'r dosbarth yma wedi cael ei rhannu yn y ddau unwaith eto oherwydd bod yna gymaint yn cystadlu a dyma ni'r goreuon o'r naill dosbarth. Ac dwi'n meddwl bod pob un bron wedi dod nôl ond mae yna ddiffyg le jyst ar ddangos rhain ar ei orau gyda siwr gymaint ohonyn nhw yn y cylch. A gofynion y Ceffylau Chwaraeon I ni gael cofio am beth yn union I ni'n edrych arno fe o ran cydymffurfiad a natur hefyd sy'n neud y dosbarth mor amrywiol. Wrth gwrs mae'r cydymffurfiad yn bwysig, oll bwysig. Os ydy ceffyl wedi rhoi at ei gilydd yn iawn, mi o'n gallu gwneud unrhyw swydd. Ac wrth gwrs fydd rhain yn cystadlu yn athletwyr really, y byd ceffylau. A mae'n bwysig bod y cydymffurfiad yn gywir, bod y coesau a'r asgwrn yn gywir, bod pob dim y traed yn iawn, achos wrth gwrs dyna olwynion y ceffyl. Mae'n rhaid bod y gwddf, bod yna ffrant dda yn nhw ar gallu wneud. A mae'r symudiad yn holl bwysig hefyd. Mae'n rhaid bod ceffyl yn gallu symud. Ac os nhw'n gallu symud yn gywir ac yn cyfro tir, maen nhw'n gallu gwneud unrhyw swydd. Pan ti'n meddwl am y dressage yn dyfe a neidio yr 3-day events hefyd. Fe fydd y stamina sydd angen arnyn nhw hefyd a natur. Beth am I natur nhw? Mae'r natur yn bwysig wrth gwrs, ond mae'n dibynnu ar pa a be ydych chi'n mynd I wneud efo nhw. Ellech chi gael ceffyl gyda mab a merch. A bydd eisiau natur eitha tawel ar fyny, ond wy'n credu bod ni wedi cael yr enillydd. Dod efo ni Eirig Einon, enillydd ddoi pencampwr yn adran y Ceffylau Rhanfryd Cymraeg. Ac Eirig wrth gwrs, dyma ni patrol Strumblehead. Ebol Blwydd, ac mae o'n smart iawn, dydy o. Mae o'n ysgeiddig. A pan ti'n meddwl am y natur o ti'n sôn, gwed bod mam a merch eisiau mynd I farchogaeth ar ben wythnos, mwy o'r bryd cynhenid fydde ti'n dod fyny, Wel, falle, ond mae'n gallu unrhyw ceffyl wneud, ond bod y tymer yn iawn, so. A mae hynny'n bwysig, mae'n rhaid bod chi'n gallu hyfforddi a trin yn ifel. Ond os ydych chi'n sôn am lefel rhwngwladol, a bod chi eisiau rhywbeth I fynd I gystadlu yn erbyn y goreuon yn y byd yn y gemau Olympaidd, ydych chi angen rhywbeth sydd â tân yn nhw, ysbryd. Mae'r chydig bach mwy poeth, fel maen nhw'n dweud. Ac mae hynny, mae hynny jyst yn rhoi rhyw edge iddyn nhw, a maen nhw'n gwastad yn dweud, hyd yn oed anifeiliaid Sioe, the best ones are the quirky ones. Wyt ti'n cweith yn siŵr beth ti'n mynd I gael, Na, yn union, a bod nhw'n gallu rhoi jyst rhyw chydig bach extra chi, Ac yn aml, yn y dosbarthiadau yma, wyt ti'n cael y thoroughbreds, yr Irish Draft falle hefyd? Wrth gwrs, mae'r gwaed yn amrywio, felly allwn ni weld bod yna lot o dylanwad y gwaed, thoroughbred, y warm blood, a wrth gwrs ydych chi'n dweud Irish Draft, ond dyn ni'n gweld yn y dosbarth yma, mae'r enillydd ar hyn o bryd, sef Patrol Strumblehead, yn mab I Cobyn Cymreig, march Cobyn Cymreig, Mona Hawk Real Magic. Felly mae'n gallu amrywio, ydych chi'n gallu amrywio'r gwaed sydd yn y cyffylau yma. A'r beirniad o Gonwy, Miss Jane Davies, mor brofiadol, 20 mlynedd o brofiad o fagu ac o gystadlu hefyd, felly mae'n gallu gweld y peth o ddwy ochr. Wedi cael llwyddiant yn dangos hefyd, wrth gwrs, ddari magu pencampwr Sioe Ceffyl y flwyddyn llynedd yn yr cysalaethau mewn llaw, felly mae'n rhaid bod gen i'r gallu I magu anifeiliaid ansawdd uchel. Wel, mae'r hos glymau a'r cardiau yn barod.
A mae'r pendilio wedi dod I ben ac maen nhw yn mynd I gyfeiriad rhywun wyt ti'n nabod yn arbennig o dda. Wel, Eirig yn do. Dyn ni wedi cael bach o biws gan Eirig bore ma'n do wrth iddo fo mynd amgylch y cylch ma. Banter fe ddim wedi. Banter, David Oliver. I fod yn gwrtais. Wel, mwynhad y sgwrs. The second place goes to Lle dyma ni, Eirig Einon, unwaith eto, wedi wneud yn arbennig o dda yma yn y ffair eia yn Llanelwedd. Ac ewn ni glywed Eirig yn cael sgwrs fechcyn bo hir gyda David Oliver. Wel, Eirig, dwi wedi siarad mwy efo ti dros y deuddeg dwytha na dwi trwy'r flwyddyn. Bydd y pobl yn dechrau siarad ti ni. Wel, llongyfechiadau mawr, bod ti wedi cael ffair a hanner. Special. Mae rai fi weid. Mae'r Ceffylau wedi sefyll mas a mae wedi wneud... allwn ni'n gofyn yn well. Wel, ddech chi'n nôl chydig bach, a dwi'n gwybod ddech chi stryglo chydig bach ddo I roed y ground ar ail dro, so... Dwi'n teimlo lawer mwy ffit heddi na ddo. Ych o workout doi? Ie, na, dwi'n gwybod. So gai bythawnos, byddai'n fel newi. Llongyfechiadau a pob loc yn y bencampwriaeth. Good, diolch yn fawr iawn. Digon o ffitrwydd yn perthyn I Eirig Einon a'i berthynas arbennig gyda Hatchell Strumblehead. Wedi dod i'r brig a da iawn iddyn nhw gyd fel tîm sydd I cefen i'r creadur bendigedig yma, y Ceffylau Chwaraeon a'r eboles neu adfeirch blwydd ddod.